Saudara, di tengah upaya Amerika Serikat menarik Iran untuk bernegosiasi menghentikan perang, Garda Revolusi justru kembali meluncurkan serangan rudal ke wilayah Israel. Gelombang serangan ke-82 diluncurkan untuk membuktikan kekuatan pasukan Garda Revolusi belum habis. Rekaman yang dirilis pada hari Kamis menunjukkan pesan yang ditulis pada drone yang berbunyi, "Wahai Iran yang terkasih, jalanmu akan terus berlanjut dan tidak akan berhenti." Tanggal dan lokasi rekaman yang dirilis oleh IRGC tidak dapat diverifikasi secara independen. زن شهرك سنة Asap hitam terlihat di sebuah bangunan yang berada di kota industri Karf di Provinsi Razavi, Khorasan, Iran. Media Iran menyebut sebuah proyektil menghantam wilayah tersebut hari Kamis. Serangan kepada Iran terus dilakukan di tengah proses negosiasi, salah satunya syarat Iran yang meminta gencatan senjata dilakukan jika tidak ada serangan ke Israel. Sementara AS meminta pembongkaran program nuklir Iran. Pasukan pertahanan Israel IDF menunjukkan rekaman video saat menyerbu sebuah bangunan di Lebanon Selatan yang diduga tempat militan Hizbullah. Israel menyebut telah menghancurkan 200 infrastruktur, menangkap pasukan, dan menyita sejumlah senjata milik Hizbullah. Israel menegaskan akan merebut sebagian wilayah Lebanon Selatan untuk membangun basis militer melawan militan Hizbullah. Amerika Serikat merilis rekaman yang menunjukkan pemboman udara terhadap sejumlah target militer Iran. Tanggal dan lokasi pasti dari rekaman tersebut tidak dapat diverifikasi secara independen. Komando Pusat Amerika Serikat CENTCOM mengatakan mereka telah melakukan 10.000 serangan terhadap target milik Iran. Nasihat media Presiden Iran Ali Asghar Safian mengungkapkan klaim Donald Trump mengenai pembicaraan dengan Iran hanyalah propaganda. Menurut Ali Asghar, mediasi yang sesungguhnya di masa depan membutuhkan keterlibatan negara-negara berpengaruh seperti Tiongkok atau Rusia. Sebelumnya, Trump mengatakan ia telah berdiskusi sangat baik dengan seorang tokoh penting di Iran yang dilaporkan media sebagai Ketua Parlemen Iran, Mohammad Khalibaf. Meskipun Khalibaf membantahnya. Get in. پروپاگاندا یکی از ابزارهای جنگه. یعنی توی جنگ شما حتما تبلیغات میکنی، اصلا این بخشی از جنگه، اصلا نمیتونی شما نکنی. در قدیم هم تو جنگ ها هم با شیپور و با همه چی به حال یه کاری میکردن که طرف مقابل جاش رو تغییر بده و بترسه. از این ابزار آقای ترامپ خیلی خوب استفاده میکنه. They are begging to make a deal, not me. They're begging to make a deal.
Presiden Donald Trump lagi dan lagi menyerang pemberitaan media AS yang dinilainya sebagai berita palsu terkait negosiasi AS dengan Iran. Trump tegaskan, Iranlah yang memohon untuk mencapai kesepakatan. Tak hanya itu, Trump menekankan Iran adalah pejuang yang buruk, tapi mereka negosiator yang hebat. They are begging to make a deal, not me. They're begging to make a deal. And anybody that saw what was happening over there would understand why they want to make a deal. But they say, oh, we're not talking to them. Anybody would know that. And only a total fool. And they're not fools. They're very smart, actually, in a certain way. And they're great negotiators. I say they're lousy fighters, but they're great negotiators. They are begging to work out a deal. I don't know if we'll be able to do that. I don't know if we're willing to do that. They should have done that 4 weeks ago. They should have done it 2 years ago. Membantah klaim Trump, Menteri Luar Negeri Iran Abbas Araghchi tegaskan, saat ini pemerintah Iran tidak sedang bernegosiasi dengan Amerika Serikat untuk mengakhiri konflik di kawasan Teluk. Namun, Araghchi bilang Amerika memang menyampaikan pesan kepada Teheran melalui perantara, tetapi hal itu tak dapat diartikan negosiasi di antara keduanya. مذاکره هم تا الان انجام نشد. من با ضرس قاطع عرض میکنم هیچ مذاکره و گفتگویی با طرف آمریکایی نبود. البته چند روز هست که طرف آمریکایی شروع کرده به ارسال پیام‌های مختلف از طریق واسطه‌های مختلف. این که پیام‌هایی از طریق کشورهای دوست ما داده بشه و ما هم در جواب مواضع خودمون رو اعلام بکنیم یا هشدارهای لازم رو بدیم، این نه اسمش مذاکره است، نه اسمش گفتگو، نه هیچ. تبادل پیام هست به واسطه دوستانم. Sebelumnya Iran menolak proposal Amerika Serikat untuk mengakhiri perang sekaligus mengajukan syarat-syaratnya sendiri bagi perdamaian. Menlu Iran Abbas Araghchi tegaskan Teheran tidak berencana untuk bernegosiasi dengan AS. Adapun syarat yang diajukan Iran untuk akhiri perang menurut Press TV yaitu penghentian total agresi dan pembunuhan oleh AS dan Israel, adanya mekanisme konkret untuk menjamin serangan tidak akan terulang, pemberian kompensasi atas kerusakan akibat perang, serta pengakuan resmi atas hak alami dan legal Iran untuk mengendalikan aktivitas maritim di Selat Hormuz dan dilibatkannya kelompok militer sekutu Iran seperti Hizbullah dalam kesepakatan damai. Korps Garda Revolusi Islam Iran mengklaim telah menjatuhkan jet tempur F-18 Amerika Serikat di atas Samudra Hindia. Keaslian lokasi dan waktu rekaman tersebut tidak dapat diverifikasi secara independen. Komando Pusat Amerika Serikat CENTCOM membantah klaim tersebut dalam sebuah unggahan di X dengan menyatakan Iran belum menembak jatuh jet tempur AS manapun. Sementara juru bicara Markas Besar Pusat Khatam Al-Anbiya Ibrahim Zolfaghar menyatakan Komando Gabungan Angkatan Bersenjata Iran telah menembak jatuh jet tempur F-18 AS. Zolfaghari juga menyatakan Iran telah menyerang pangkalan udara AS di Bahrain dan Kuwait. ضمناً یک فروند هواپیمای F-18 آمریکا نیز در منطقه عمومی چابهار توسط سامانه نوین پدافند هوایی نیروی دریایی سپاه تحت هدایت شبکه یکپارچه پدافند هوایی کشور مورد اصابت قرار گرفت. در شبانه روز گذشته دلاور مردان ارتش جمهوری اسلامی ایران در ادامه اقدامات عملیاتی خود محل تجمع نیروهای آمریکایی و گروهک‌های تجزیه طلب مورد حمایت آمریکایی صهیونیستی در اربیل را با استفاده از موشک هدف قرار دادند. نقاط هدف در حوالی فرودگاه اربیل یکی از مراکز مهم پشتی Rekaman yang diambil pada hari Rabu menunjukkan kepulan asap naik dari pembangkit listrik Orot Rabin di Hadera Israel setelah serangan yang diduga dilakukan Iran. Perusahaan listrik Israel klaim bahwa fasilitas utamanya di Hadera tidak rusak akibat serangan tersebut. Namun media lokal melaporkan pemadaman listrik terjadi di beberapa daerah setelah insiden tersebut. Pasukan pertahanan Israel mengatakan telah mendeteksi rudal yang diluncurkan dari Iran menuju wilayah Israel, menambahkan bahwa sistem pertahanan udara beroperasi untuk mencegatnya.
Sementara itu Presiden Amerika Serikat Donald Trump mengkritik NATO karena tidak memberikan dukungan kepadanya selama perang gabungan dengan Israel untuk melawan Iran. Trump menyebut anggota NATO hanya menawarkan untuk terlibat dalam pertempuran bukan sejak awal, padahal Amerika Serikat sudah meminta bantuan untuk mengirimkan kapal membantu mengamankan Selat Hormuz. Trump menyayangkan sikap sekutunya yang tergabung dalam NATO karena AS sudah membantu melindungi negara NATO di Eropa saat perang Rusia melawan Ukraina. To the incredible members of my cabinet, they're doing a phenomenal job. Everybody pretty much agrees to that, including disappointed. I'll say it publicly. We're very disappointed with NATO because NATO has done absolutely nothing. Importantly, that we'll come to their rescue, but they will never come to ours. And I want you to remember that we said this. They didn't come to our rescue. Now they all want to help. When they're annihilated, the other side is annihilated. They said, we'd love to send ships. They actually made a statement, a couple of them, that we want to get involved when the war is over. No, it's supposed to get involved when the war's beginning, or even before it begins. Ya, saudara, usai jeda Kompas Petang akan kembali dengan informasi arus balik. Kemacetan terjadi di Jalan Arteri Nasional dari arah